Der Fanny sei preißischer Stiefsuhn setzt sein Wullen durch und sie lasst sich's gfallen und is wieder gut mit ihm. Der Pfarrer fahrt für en Monat weg auf Urlaub und das Schandiweih lasst sich von Lansing Danne versetzen, damit dass se sich nimmer sehn. Der Uschi sei preißische Tochter is e rechter Treibauf und lasst sei Mutter so umeinander, dass s' ganz drauf vergisst, dass s' ja nu für en Bsuch alles herrichten muss. Em Christ seine Wadeln werden da so von die Stanzen derstocher, dass er sich e Blunzen drum wickelt, weil sei Gspuse das Rezept von Rolli falsch verstanne hat. Den Blunzenstrudel versteckt er unter der Hosen, aber im Wirtshaus fliegt er auf, weil d' Hund auf ihn losgingen. Statt em Rolli soll der Flori die junge Feuerwehrleit es Funken beibringen. Aber er kann sich net durchsetzen und die Schul werd e einzige Witznummer. Erscht, wie er ihr wieder en Rolli schicken möcht, lernen s' alle brav alleins und ohne ihn. Der Hubert schenkt der Uschi e Kanapee von die Franzosen, da, wo sie im Urlaub schon einmal draufgflockt han. Es stellt sich aber raus, dass das voll kratzig und uneben is. Fanny mag ihren Alten nimmer sehn, weil er e gstingerter Hund is.